bande moƴƴere Allah waɗani musidɗo ma moƴƴere walla waɗani musidɗo ma moƴƴere waɗani jeyninka ni moƴƴere walla ni a waɗani jananinka moƴƴere o yettata Allah o yettata o yettete o yettat Allah o yettete o yejjittu Allah ni o yettuma o yejjitni ga Allah o yettuma o yejjittu baɗɗomo yo waɗane moƴƴere o yettuma o yejjittu baɗɗomo yo waɗane moƴƴere o an o yettuma ni saka noon so Allah baɗɗo o noon so saka noon Allah baɗɗo o ko on tan hani yettede ko on tan handi e yettede jeyaɗo Allah waɗani neɗɗo wona kañum waɗani neɗɗo ko Allah o waɗani neɗɗo rewni sababu o e neɗɗo o ha yetti jeyaɗo Allah kala ko jeyaɗo Allah waɗani neɗɗo wona kanko jeyaɗo Allah o waɗani neɗɗo o ko Allah o waɗani jeyaɗo Allah o ha waɗanma moƴƴere mbawɗa yettude neɗɗo o non yettan ko zahirul haali o yiyata ma'nawiyatul haali o neɗɗo o yiyata ko peeñirdi e baɗanɗomo moƴƴere o kono o yiyata ma'ana haqiqa baɗɗo moƴƴere o kono haqiqa ko Allah tan waɗi moƴƴere kono haqiqa to baŋnge zati ko Allah tan waɗi moƴƴere Allah noon nde wonno ko karimu ko halimu Allah noon nde wonno ko karimu ko halimu omo wawno waɗde dicto o waɗanma to hay wasiɗo goto lombaki hakkude ma e makko kono o waɗirta noon kañum o khalifa men kanko de woni sababu jonde nde kanko woni faanare jangande alqur'an kanko e jinnaaɓe makko ardiɓe fof nde Allah yurmotoɓe yaaboɓe alqur'ana noon ko tefowo koko jaɓante tefoore kala mo alqur'ana tefnani yawmal qiyamati daɗat eɗen ñaago Allah noon yo Allah wattu en eɓe alqur'ana tefanta enen kala e julɓe bi jahi sayyidil wujudi wa ashabihi alqur'ana noon Allah wi sene jange yo yimɓe ɓe deƴƴu keɗo ketto keɓta baraji ɗi ko woni hen ko e moƴƴereji ɗi en mbawa limtude yimɓe ɓe mbawa fandinde moƴƴereji ɗi eɗen ñaago Allah noon yo Allah jaɓan en jaabano en sabu barke lewru ndu sabu barke ñalawmaji ɗi eɗen jorti to Allah dental yimɓe poɗɓini so ndendi so kucciti e Allah ñaaguima Allah ene jorti jaɓanede Allah de haale to hadithul qudsi ana inda dhanni abdi bi wala ukhalifu dhannahu min Allah gonmi tan kala ɗo macciɗam o jikkimi ɗon gonmi temi lundotako jikki mo jikki am o mi lundotako ɗum min Allah oɗo hadis noon ko leñol nelaɗo tan heeruri ɗum hokka ɗum leƴƴi keddiɗi ɗi ngala hen ɗum ɗon yo Allah jaɓan en jabano en kala mo heɓani deftere tumbutere yo waɗe astahfirullah walla la ilaha illa Allah walla salatu ala nabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam koggoy duwaw heejeya yo Allah jaɓan en jabano en enen kala e julɓe
walla wan juulee deftere walla wan juulee deftere walla rasulullah walla wan juulee deftere yàlla rasulullah
وين مو دفتر يو الله جابنو ان مجريدي يو الله يتين يا فدك سيرناجي او سيرنde makko jinnaade makko e musidɓe makko e bandiko en fof so wiyama bandiko en fof noon julɓe fof naati heen nde wonno Allah wi innamal mu'minuna ikhwatun ndeke juulɗo e juulɗo ko kamɓe de woni bandiraade kadi duwaw oɗo mun woni ɗanmo eɗen jorti jabanede holko woni sababu en wiide noon kala mo duwoniɗa ene jaabe waɗi ɗum ɗemngal ma duwonortoɗamo ngal ɗemngal ngal duwonortoɗamo ngal o woofirani ngal ɗum waɗi sa duwonimo goɗɗo tan ene jaabe aɗa wawi duwonade hoorema wasa jaabe kala mo duwoniɗa goɗɗo ene jaabe kala duwoniɗo mo ande ene jaabe noon eɗen jorti jaabeede sababuji moƴƴi kawruɗi hawrude lewru koor leylatul qadir fof kadi ndenda jogo anniya gooto kuccita e Allah kala ko ɓe ñaagi eɓe jorti eɗe jaabane yo Allah jaɓanen jaabano en yimmo ceernajo yo Allah yimmo ceerno o yaafomo koye julɓe fof أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب آمين من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس آمين الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب آمين هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون آمين والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون آمين أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون آمين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم آمين بلغ رسوله الكريم آمين ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين آمين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان آمين حقه منا على التمام والكمال والمهذب من كل إلحان آمين اغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تواخذنا يا مولانا آمين قد مقره مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان آمين وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان آمين لا تكلنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان آمين نبهنا قبل المنايا أنه من غفلة والكسلان آمين منا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير من الديدان آمين ويغض وجوهنا يوم البعث وأعد إجابنا من النيران آمين يمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات آمين ثبت أقدامنا على التراب وأسكننا في وصل الجنان آمين وارزقنا جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اكرمنا بالذات يا ديان واستجب دعانا بحق التورية والإنجيل والزبور والفرقان واجعلنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا صلى الله عليه وسلم بالشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن
آمين. وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة آمين. بالقرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا آمين. وفي القبر مونسا آمين. وفي القيامة الشفيعة آمين. على الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا آمين. وبيننا وبين الناس والنار سترا وحجابا آمين. وإلى الخيرات كلها دليلا نعم بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخل الجنة بشفاعة القرآن ورفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بلغها ما قرأناه ونور ما تلناه محمد صلى الله عليه وسلم. آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وإلى أرواح أصحابه الذين إلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين إلى أرواح أخينا شرباب قلنا أخينا شرباب قلنا إلى روح أخينا شرباب قلنا إلى روح أخينا شرباب قلنا إلى روحه وإلى روحه وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة إلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واغفر من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. والله جبل dañi immiɓe ɗuɓur waɗɗude e funnaange wuro ngo kam e banliye o ɗum kam sohlani diwan o fof yiddeɓe Allah e nulaaɗo mum e yiddeɓe ceerno o koye boowal woni sa ƴeewi ɗum ɗo ma yi toon yidde Allah e nulaaɗo mum e Cheikhna Ahmad Tijani o wi so en duwe noon nduwonɗen koye men nduwonɗen kamɓe fof ɗaccuni nduwonɗen aduna o fof hade en duwade Saïdou Nour yettinnelal ɓesgu ngu e galle o e lomtade khadimul hadrati yettina ɗum so yettini ɗum so en pari mbaɗen duwaw nuri assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu o wi en calmini julɓe ɓe en duwima en ñaaguima duwaw eɗen jettinnelal e ɗemgal gardiɗo o wonde jaarde yimɓeɓe Allah jarama on jarama yimɓeɓe jarama kadi yimɓeɓe yo gandu fof o wi siiri tan ko selli tan ko gollanade Allah kala ko gollanɗa ko wona Allah sa yeehi golle ma gasi kala ɗo gollanɗa Allah sa yeehi heddo caggal ma man kana lillahi kana Allahu lahu ومن كان في حوائج الناس كان الله فيها حوائجه كان الله في حوائجه كلام ونني الله وي كلام ونني الله الله ونندم كلا غوندو e haajuji yimɓe Allah wonan ma e haajuji ma o wi en di jiyaado Allah gonnoɗo ɗo mo jooɗiɗen jonde mum o wonno ko goɗɗo ar ina ñaago o totti ɗum huɓeere mum ina sengiti ina jogori yande ceerno Ibrahim Sow ari ina aren dépense arani o nelda ujunnaji capanɗe nayi o totti ceerno Ibrahim yo jaggu foti e waaji o ari wi ceerno ndawimi koye ma hanki
huɓeeram ko sengiti haalaɓe koko sengiti haalaaɓi ɓe fof nana boowal o wi sengiji ɗi fof nan boowal ɓe fof nana boowal ɓesgu ngu fof nan e boowal ala kuccumi alaa ɗo kuccumi ala ɗo faami alaa ɗo paami addim koye ma kono noon Allah addim koye ma noddi Ibrahima o noddi ceerno Ibrahima wi addu kaati joni o wi addu haalis joni jogoɗo yaade jeero jogornoɗo yaade jeere addu hayto addu yo hayto ɓetti kaalis o o itti haalis o capanɗe nayyi ɗe waaji o totti ɗum waaji mo huɓeere sengiti o yehi Ibrahima tabbani Allah o wi Ibrahima sabbone e Allah tabbani Allah cabbone e Allah ko ni woni gurdam makko ni de woni gurdam makko kono ndentu en timma kono nde yonti ene timma Allah ko mami yoɓe Allah wi ko mami yoɓe meeɗa e gite ma mi jokkita caggal ma mi jokkiti caggal ma woni oɗo galle nde wuurde o mahani nde o wuuri o mahani o moftani ko mahar o moftani ko on mahar o rendinani ko mahar o rendinani ko on mahar on ndenti omo yahande kono nde yonti omo yaha Allah hollimo mami mahana galle mami mahana galle a hoɗata hen kono ma fuɗɗe dow ma ma fuɗɗe e dow ma sa yeehi a jogota goƴa a jogotake goƴa caggal ɓesgu ma ɗo fuɗi caggal ma ɗo koɗi caggal ma ɗum saabi ɗum ko waɗande Allah ɗum saabi ɗum ko waɗande Allah sa waɗani Allah Allah waɗanma sa wonani Allah Allah wonanma ndeke wonan kala ko wona Allah ko mere kala ko wona Allah ko haydara kala ko ɗum ko woodi o wi kala ko tan woodi ko Allah ko tan woodi tiɗɗen dawren mbaɗen Allah tinnoɗen mbaɗiren Allah golliren sabu Allah ɗum ɗo ko jiiɗe ñemben hen ɗum ɗo ko jiiɗen ñemben hen ko jiiɗi ñemben hen weeɓani noon o wi weeɓani yo Allah wallu en ceerno jaari sukaɓe o wi ceerno Seydi Haji Mawlaya o jaari sukaɓe darinde sukaɓe darninde darinde ene ɓuumni ɓernde jogo pellital rendinde yimɓe dental bangal ni ene nduwono bawmumen firti ko en nanodiri yimɓe ɓe nanodiraani yimɓe ɓe ɓamdani mbawa jogade feere gollade ngal ɗo gollal golli ngal ɗo gollal ko nanodiral golli ngal ɗo gollal mon fof waɗa ko waawi wona waɗa temde mi waɗa temde addu ko jogiɗa ala addu ko jogiɗa mi adda ko jogimi ni de gondi ko moƴƴi mon fof ujunere nayyi mon fof ujunnaji nayyi ɗum de yarata yeeso yimɓe potani mon fof sen waɗa yo waɗa haqqe doole mum لا يكلف الله نفسا إلا ما أتاها نت الله فواني نت أرزق يواد فد سواناكو جوجي ومن قضي عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله كلام أرزق من فاد يو نفق فد كوركاكو كلام الله ياني فلينفق ذو ساعة من ساعته gondi gode kuni moƴƴi kala ɓurɗo yaaje yo jaɓu ɓur wadde kala ɓurɗo yaaje yo jaɓu ɓurdi wadde woto jaɓu Allah ɓurnama ngalu calɗa ɓurdi wadde woman yabhal fa innama yabhal ala nafsihi kala mo ɗawi o de ɗawani ko hoore mum kala mo waɗi waɗani ko hoore mum ɗum noon tinnoɗen armi o no ɓamtori no foyre nde toggori mbasen wiide ene ponda koyemumen e baɗe taw arsigaji potani ɗum de nawrata foyre yeeso mon fof yo woɗi foyre bamum woto fof so darima ɗo joguima nder joguima nden kala ko jogiɗa ma jaran wadde kono sa jaggari hoorema soɓe mbaɗani mi waɗata ɓe mbaɗat mi waɗa ko ɓe mbaɗi ko mi waɗa soɓe jaggi mi jaggito an de a yejjiti bamma a ubbi nema bamma innoɗen woto ubben nema jinnaɓe men
woto mbaɗen galle jinnaɓe wote mbaren galleji jinnaɓe woni so pooje mabɓe wote jifen pooje mabɓe tinne kala koɓe gonno tinnoɗen kala koɓe gonno jaggen hen jaggen hen kala koɓe jahanno kala koɓe jahanno jahani hen jahen hen kala ko mbaɗanno kala koɓe mbaɗanno en wadde etoɗen wadde kamɓe koɓe defte kamɓe de koɓe defte en jiiɗo gurdunoni en jii noɓe gurduno en gurdi noon sen gurdi noon tan peewat tan en peewat sen goppi ɗum so en goppiɗum en jogguima goɗɗum en jiggoyima goɗɗum en perti ga en perti ga en goni sa goɗɗum en goni en gontuɗa goɗɗum en gontoyta goɗɗum sa woppi guurdam fuurankoɓe sa woppi gurnam fuutankoɓe ƴetti guurdam tubak a ƴetti gurnam tubak a pertiɗam ga a pertiɗam a ga wonta tubak a wonta tubak wota gonta hakkunde tan gonta neɗɗo won hakkude neɗɗo noon woto won hakkude wota no goɗɗa wodat tan ɗo gonɗa ma woni fuutanke ma a woni fuutanke guura guurdam fuurankoɓe nguuram fuutankoɓe sa jaɓama guurdam fuurankoɓe sa jaɓani wuurde gurnam omo jogui jamburu makko o wi omo jaggi jamburu makko omo dañi ngabulu makko omo jaggi jamburu makko omo jaggi jamburu omo makko jaggi ɗamgal makko omo jaggi ɗemgal makko tan ko haaju makko o yahat tan ko haaju makko woɗa tan ko hoore makko o woƴa tan ko hoore makko ñimor diwan ɗo e maayi ñiŋorde diwani ɗo e maayi ɗo neɗɗo so maayi tinno neɗɗo sa maayi moƴƴangal haala caggal muɗum yo moƴƴere haala caggal e mum salli ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam mbaɗe duwaw wala